Horas, selamat pagi dan selamat marningot ari hamamaten itu kata Yesus sedarion nataguari di Juma Agung asa tapakilalahom masedarion partinani Yesus namate di hapinor silang humokopita alani tedehoma ede pujian parjolo di manugoton sian kidung jemaat tolu onom walu ayat sada. Pada kaki salibmu Yesusku berlindung ayat Golgota pancaran yang agung salibmu yang Martang yang mahita mulia tema Tuhan Allah hipas tu kami sahat rudi opason ope leh mahatam di kami pohal partodonami lumubi dinamar ningot kami di anakmu Tuhan Yesus Kristus namate di haupinor silang humoko pami berdosa marsangak maguarmu Tuhan. Amin. Hamuak kadongan nahina holongan di bagasan Yesus Kristus. Hatani dibata di Jumat Agung Sadarion. Tarsurat do di buku Panurirang Yesaya. Pitu 52 ayat 10 tolu sahak rodi ayat 15. Songonomma di dok disi idama pistardo pabahenani naposokku tarhissa doibana jala di patipo gabe tipul situtu sogot ia songoni songkot ni rohani na toro palak mideibana dibahen hinaroa ni rupana dibahen tadina sia jolmahian rupana pe maradupon jolma songonido urasonna torop aka bangso perbegu sogot hohombedo aka raja maradupon ibana ai halak na sodung panahatan ni baritai na sida do marnida jala halak na sodung ubigesa ido mangatusi sogot ido sahat ni terpuki hamuak kadongan nahina holongan naung tinobus ni Tuhan Yesus Kristus marhiti hamamatena hampir sudedo kita di tanoon lumubi jolma natinopani debata heado marsitaonon heado mengadupi hapariron masak mahiu
madeli busi saon dohok na asing sipata alani padeliani alani asak ni rohai alana ginosa-gosa ni portibion cut macol mai lupa sian debata dang diingot pabuan hati naon ni jolmai dak sedia dopi martibakon nati naon ni Yesus molo hita di tanoon boido sahak tu pastap sahak tu lising-lising tak adopi boido nak kita diburai boido hita nang dititang alai anggo Tuhan Yesus saat di mana Tuhan pinar silang jala mati di sido ibana humokop hita berdosaon sadarion jupang mah natar surati ikom mati mah anak ngijolmai mati mah Yesusi soalan dosana soalan pabahinanna alani dosen hita jolma do alani pangalahota do ikon borhat Yesusi ikon nakok matuha pinar silang ibana asa dengkan saluhukna molo taingot tari mangrimangi sudi nabi ni Yesus ngai kon meila kita ngai kon tangis ngai kon uduk kita di depan mata mangido hasani dosata ai soalani dosana ibana tertulang dangalani pambahenana alani hajahatonna ibana gabi tersilang alayalani pangalahot tado dohot dosana tabai humoko pita di calo Yesus do nama sai saluhukna sadarion taingot ma mati Yesusi dada alani dosana mati Yesusi holan alani jolma berdosa itu lau sudi do sadarion makilalahon hatsit natin ni Yesus makilalahon parnihapan ni Yesus nagadi tubal ni pangalahon ni jolma alai tang dibalos sa Yesusi pangalahon ni jolmai uduk tu ibana macalo namasay ulo ribana tu panghuhumani say songon biru-biru tu pamotongan songon ido Yesusi mangului paruhumani asa denggan saluhukna hamakadongan patar doidok panurang Yesaya sadarion gobaran ni bangsa no Israel natakang nagok dosai nama dok diri na pistari baluon ni debatama siak kebuangani asa songgok marwana sida di pambahenan ni debata dang di pasobu debata hapi nasida doh nang akka namang alaya Tuhani di balua debata dang dibaloson Kristus nang tuaka colmana persilakoni ido kebarana ido turu-turu nani dokna di buku na badiai asa urasan nama usyude nang bangso parbegu hohombe masaluhukna marningot kana salabidu kapinabinenna ope tatadama dirita nokinokop na pinelwani Yesus ngamati be Yesus
borhak mebana tu damang musye hamuak kadongan nauk tinubus ni Kristus jalamar ningot hama mate ni Yesus sadarion saur mahita tu ibana unang beulahi akadosa ay marpamuay tido debata marpamuay tido Jesusi binahin yak kadusata dang di baloson hobar tu pangalahotan na jahati alay di haol do hita di haolongi do hita ope seorang ba Jesusi rak dohoto caloma tupal hanguluan dari marsuko malua maho sian pardang ulammu ay ngamati Yesus be humokopita joloma ope amanginang usungat tama jamitana jepikon marhiti ede disuruhku hasonangani. Bisu ngoha sonangani inganana dimenggani Muliate Tuhan dihatam nang saur di kami imam di parningotan hamawateni Yesus Jumat Agung sadarion muliate ma di pakokopyo muali Tuhan merhiti anak mi saur mahami Tuhan uluan nasorar sudah amin. Horas selamat pagi.